Meie aga läheme siit edasi lugude sarjaga Meelis Laost. Nädalavahetusel saime Delfi kaudu teada, et korter, milles Meelis Lao radarile intervju andis, on võlgade katteks müüki pandud. Tegelikult elab Meelis Lao korteris juba aastaid ja kõik asjaosalised on sellest ka teadlikud. Järgnevalt viib Meelis Lao meid aga 90-ndatesse ja Eesti kuritegevuse kuldaega. Milliste relvade ja lõhkeainetega siis asju aeti, seda kohe kuulete. Tulistamiseks läks tihti? Tihti läinud, aga läks. Mait lasti maha, jah. Ja Tiit hukkus seal koha peal? Koha peal, jah. No, Meelis Lao vähemalt mingil ajal omas ikkagi peamiselt selle järgi ka tuntust, et üks tema nii-öelda tunnusmärk oli see, et ta ikkagi istus tagaistmel ja teised juhtisid tema autosid. Et kuidas sellega nüüd on? No, eks ma kasutan seda tänase päevani. Vahel seda nise, vahel kasutan kedagi. See on selline, et kui sul on nagu palju tegemisi ja siis selle auto parkimisega samas käia, vahel tulevad mingi külalised, hea on kedega vastu saata, koos sõita, restorani õhtul, kui sa tahad veini võtta. Et see nii-öelda nagu tänapäeval on see puhas selline mugavus ja pigem, kiirus? Pigem mugavuse kiirus, jah. Aga näiteks 90-ndatel oli see pigem turvakaalutustel? No siis oli see pigem vajadus, jah. Et sul ikkagist oleks keegi ümber, et see ei oleks üksi. Algus, kui see, ütleme, selline suur kriminaalne revolutsioon hakkas, siis alguses oli klaariti rusikatega sellise vägevallaga. Siis mingi kokkusaamistel hakati tulistama. No, siis hakati kasutama selles suhtes vähe sellised rafineeritumat vägivalda. No, ütleme siis neid, siis nimetame nii palgamõrvadeks. Ja nii ta läks siis. Palgamõrvarid jõudsid peagi ka Meelis Laoni, kes oli tuntud enda ja oma tuttavate äride kaitsjana kuritegelike kampade eest. Peagi jõudsid 90-ndatel avalikus ette kaks teadet Meelis Lao attendaadi katsete kohta. Kas sa räägid nähtavasti praegu sellest, mis on avalikusele teada ja kahest, mis on jah jõudnud avalikus ette. Üks oli siis tulistamine, teine oli siis pomm. Esimene attendaat, 1995. aasta 13. detsember. Tallinnas Tartu maanteel asunud spordiklubist Flexer väljub Meelis Lao koos kahe sõbraga. Nende pihta avatakse Kalašnikovi automaadist tuli. On sul see päev meeles? No, mega ta mindi kummita või selles suhtes kogu aeg meeles iga päev või hetk, aga ei, kui ma meenutama hakkan, siis muidugi on meeles. Klassikaline lihtne situatsioon, et spordiklubi ees oli valgustatud, üle tee oli maja, seal keldrikorrusel oli siis automaadi kootas inimene. Välja tulles meil oli valge, temal oli pime, et väga hea oli näha, see oli mingi paarge meetrit üle tee lasta. Ideaalne koht, et sellist tööd teha. Palju sa kuule vastu võtsid? No, eks seal tuli need ikka palanguga, aga mina konkreetselt sain ühega pihta. Ühega pihta? No, eks ta suure tõenäosusega arvas, et kuna ma kukkusin rindu lasi, et nüüd on töö tehtud. Suht ebameeliv teema muidu meest tervise kahjustusest rääkida, aga kuna kuul oli viidud balansist välja või kuulid, et siis tabamise korral jäti see suure augu, aga ta tabas kõigepealt, oled hõlmad laiali, paks telefon oli seal taskus, tabas seda telefoni ja natukene läks kõrvale kuul. No, muidu oleks tabanud otse rind olesi kõik olnud, aga siis tabas siis rindkere äärde ja jäti sinna suur korraliku augu järgi. Ime kombel jääb Meelis Lao ellu. Ja kui räägitakse, et välk kaks korda ühte kohta ei löö, siis tema puhul see ei kehtinud. Kaks aastat hiljem, 4. märtsil 1997, väljub Meelis Lao samast Flexeri spordiklubist. Seekord on sinna paigaldatud pomm. Oli prühikasti, oli siukene trotüülis pomm toimetatud. Eemalt kaug juhtimisega pomm ja tegelikult eks vist mind päästiski see, et kaks asja, et nad ei asetanud seda õieti, ei pannud siis raskust õigesse kohta ja tehes see, et see nõud ajast jäänud, ütleme siis prügiurn oli niivõrd
pudedas liivas tehtud, et see pudenes kohe laiali. Haiglas jah, päris pikalt, see ka suht õnnelikult selles suhtes, et see et lööklaine siis lõi kahel poolt selgroogu lihase lõi läbi, aga selgroo jätis enam-vähem terveks. Et, no, väikeste vigastuste küll, aga tükk aegune ravin, et samamoodi liikuma hakata, aga siiamaani on kõik enam-vähem. Ehk et Meelis Lao 2, palgamõrvarid 0. Imekombel ellu jäänud Meelis Lao sai üleelatud attentaatide tõttu hüüdnimeks Teflon mees. Ma selles suhtes mul ei ole seletust või mul ei ole sellist kindlat vastust sellele, et noh, et igal ühel, noh, see on selge, et igal ühel on oma elu tee antud ja millegi pärast me oleme siia tulnud, mingid kogemus saama ja midagi õppima. Aga samas, kuidas nagu mind on hoidud ja miks on hoidud, mis tegevuse jaoks, no ma ei tea. Noh, on ju selline väljad, et Jumal hoiab lolle ja joodikud, eks ju. Et kumb siis? Meelis Lao tulistanud ning talle pommi pannud inimesi pole tänaseni leitud. Sa tead reaalselt, kes see oli? No, eks ma muidugi midagi aiman ju. Aimad? Aiman. Pärast pommiplahvatusest saadud vigastusi, mille tõttu tuli uuesti ka käima õppida, oli vaja edasi elada. Kuid selleks hetkeks oli selge, et mitte enam samamoodi. Tuli hakata mõtlema oma turvalisusele. Peale mitmed atendri katseid, siis hakkas kohale jõudma, et siis kui sa tahad ikkagist, et sinu sõna maksaks või seista oma asjade eest, mitte keegi sul pähe istuks, siis sa pead ka oma julgeoleku eest natukene hoolt kandma. Nii siis palkas Meelis Lao endale ihukaitsjad. See, kes minul juhtis, seda tuli julgestusteenistuses enne. Et selles suhtes ta teadis, mida ta teeb. Ja siis poisid ikkagi valisin nagu läbi tema välja, kes siis tuli tööle. Aga sina maksid neile? Ja. Ja nende ainus töö oli sinu turvamine? Minu kalli hinnalise elu valvamine. Kuidas need ihukaitsjad varustatud pidid olema? Varustatud? Ja. Põhiselt olid püstolid, Heckler Kochi automaadid väiksed, kuulivestid. Raadiosaatjad vaja tooma veel sidet pidada. Sina ise olid varustatud kuidas? Püstoli ja mul oli ka päris pikalt kandsin kuulivesti. Mul algus vist oli millalgi oli Six Hour, siis Glock ja siis Heckler mul on kõige rohkem meeldinud. Miks? Ma ei tea, lähtevasti istus minul kõige paremini kätte. Relva kannab Meelis Lao tänaseni. Tulistamiseks on, läks tihti? Tihti läinud, aga läks. Pihta said? Oi, nagu peduini sandaal keha auklik. Viita lasid? Loodan. Laskmise käigus jäi palju kaaslasi maha? Noh, jah, on juhtunud ikka. Et ütleme, kõik sealt nagu eluga tervisega pääsenud ei ole. Üks mees, kes eluga ei pääsenud, oli 1998. aasta aprillis maha lastud Pärnu ärimees Tiit Masso. Masso oli 90-ndatel hotelliäris ning hiljem metalliäris tegutsenud mees, kelle 98. aasta aprillis palgamõrvar kolme lasuga tappis. Kaks lasku ootamatud kerre, kolmas kuklasse. Lao mäletab päeva selgelt, sest oli Massoga koos, kui tulistamine algas. Ma olin Tiidul külas Pärnus, siis Pärnu lähedal, Pärnu ääres. Ja me läksime hommikul metsajooksu tegema. Käisime alati Tiidu juures, tegime hommikuse sörgi. Sörk jooksis lõppeski sellega, et mina jõudsin tagasi, tema ei jõudnud. Aga kuidas see tapmine välja nägi? Ja kas sa ise mõtled, et see oligi ainult tema või olite mõlemad sihikul? No võt, siin mul on selline, et ma ei oska nüüd täpselt vastata, et kumb sihikul oli. Aga samamoodi tuli relvaga tulistamine. Mina sain sealt minema, tema kahjuks ei saanud. Ja inimene ootas, nähtavasti olid juba kursis, et me käime hommiku jooksul, seal sörki jooksul. Ja siis ootaski seda. Ja Tiit hukkus seal koha peal? Koha peal, jah. Oli ta su hea sõber? Ja see oli Tiiduga väga hästi läbi, jah. Ihukaitsjad polnud aga ainus turvameede, mille Meelis Lao kasutusele võttis. Saksamaalt tellis ta endale kohale ka soomustatud BMW. Okay. Vist päris nii ei ole, et sa lähed ja ostad suvalise. Aga võibolla oli... Ma, palju maksis? Ma võin eksida, aga ta oli kuskil eurades võtta näiteks 400 000.
Eurodes 400 000 euro. 50 400. Ma võin eksida praegu, midagi sellist. Ehk siis mis on 6 miljonit krooni? Võib olla. Sest on möödas 20 aastat. Aga sul oli olemas 6 miljonit krooni välja käia nagu nalja? No, kas nüüd väga nalja, kuidagi ma sain selle organiseeritud. Kaks avalikkuseni jõudnud attentaati pole aga kaugeltki kõik, mille Meelis Lao üle on elanud. Palju neid olnud on? 7. 7 korda? Jah. Ja mis need on olnud siis? Pomm, tulistamine? Pomm, tulistamine, tulistamis mitu korda. Siis on isegi sellised pool virtuaalsed granaadi heitjaga on üritatud. Noaga. Jah, lähe väga detailidesse juba. Granaadi heitjaga? Jah. Ma sõitsin koju just linnast ja see oli nädala lõpp ja ma liiklesin selle ajal soomustatud autoga ja siis saate autoga. Seda teadsid ka kurjategijad, täpsemalt Jevgeni Põõkov, kes soovis 1999. aastal tappa kõik tolleaegse keskturu erastamisega seotud isikud. Turujuhi Vadim Polissuki, endise abilinnapea Mait Metsama ning Meelis Lao. Kuna Lao sõitis soomustatud autoga, soetati palgamõrvarile granaadi heitja, millega pidi tulistama masina õrneimasse kohta, keskmise küljeposti pihta. Aga Meelis Lao laskmiskohta ei ilmunudki. Jälgisid filmisid, kuidas seda teha. Ja nad ootasid, mõni kodujuures ootasid, seal oli selline kurvi peal just, kus ma pidin ära keerama. Ja ootasid seal granaadi heitjaga RPG-ga. Aga kuna enne koju tulekut ma just otsusin teist teed pidi koju minna. Ja arvasid, et ma sõidan kuhugile mõjal ja ei tule enam. Miks need attentaadi katsed sinu suhtes algatati? No need on erinevaid põhjuseid. No, keegi ei ole nõus olnud minu arvamusega. Mõni on teinud proovid seda hirmus teha erinevatel põhjustel. Tiit Masso polnud ainus Meelis Lao tuttavatest, kes selle ajal lõppu leidis. Palgamõrvarite poolt tapetuid oli teisigi, nagu näiteks kunagine Tallinna abilinnapea Mait Metsama. Jah, Mait lasti maha, jah. Metsama mõrvati täpselt samal ajal, mil Meelis Laot kodu lähedal granaadi heitjaga oodati. Metsama mõrva tellijaks oli loost juba läbi käinud kunagine keskturu pidaja Vadim Polissuk. Nimelt asuti 90. lõpus Tallinna keskturgu erastama. Seda soovis endale Polissuk, kes kasutas väidetavalt endise abilinnapea Metsama abi, et saada enam pakkumisel soodsad tingimused. Viimasel hetkel astus enam pakkumisel mängu aga ka Meelis Lao ja see Polissukile ei meeldinud. Seda erastati, Tallinna linn erastas seda ja kogu see keskturg oli selle ajal ikka selline, noh, väga selline pätipesa ju. Ja turg on nagu ta on, selline must raha ja nii edasi. Ja seda hakkati erastama, hind oli muidugi väga soodus, kõik hoidsid seal teemale, noh, kuna see oli selline pätipesa. Ja siis mina oma partneritega mõtlesin, aga miks mitte, hind on ju soodne. Ja osalesime ka sellel oksjonil. Ja siis pärast läkski väga keeruliseks. Keeruliseks selles suhtes, et siis hakkasid seal kõik ringi rabelema, kes tundsid, et keegi tahab meilt leiva ära võtta. Siis läks, et tule mingisugused ähvardused, mingisugused kokkuleppe püüdlused. Rabelejaks oligi Polissuk, kes pidi selleks, et Lao loobuks enam pakkumisel osalemast, maksma talle väidetavalt 4 miljonit krooni. Ka olevat Metsama nõudnud Polissukilt miljoneid kroone soodsa erastamise korraldamise eest. Siis arvati, et ma arvan, et arvati, et Mait mängib siin mitme otsaga mängu. Valati tema peale see viha välja, kui ütleme, näpud minun ei ulatunud. Metsama tappis mees nimega Tudotškin, kes sai väidetavalt selle eest keskturu turvaülemalt 15 000 krooni. Metsamad tulistati lastekodu tänavale armukest külastama minnes 5 korda rinda ja kaela. Kõik toimunu tegi Meelis Lao äärmiselt ettevaatlikuks. Mis tõttu ei tule imestada, et ihukaitsjatega käis ärimees ringi pikki aastaid. No jah, ma päris pikalt, ma võin eksida, üle 10 aasta vist. Sõitsin ikkagi niimoodi, et üks auto ise oled soomustatud autoga, siis on saate auto, siis läks veel keegi ette, vaatas üle, kuhu läksid. No selline päris selline, et see võib tunduda väga põnevana, aga tegelikult see on ikka väga väsitav, et sa oled kogu aeg mingisuguses kapslis elad ja sellist nagu vabalt tundmist või
rahulikult olemist nagu suht vähe sai tunda. Rahulikult sai Meelis Lao olla lapsepõlves, mis möödus Meriväljal koos ema ja vanema vennaga, aga ilma isata, kes lahkus pere juurest juba siis, kui Meelis väga noor oli. Pärast seda on Meelis kohtunud oma isaga vaid korra. Ja kohtumine on kummalisel moel seotud just attentaadiga. Ebameeldiv kohtumine leidis aset nimelt pärast seda, kui Meelis ühe attentaadi katse järel haiglasse oli sattunud. Palatisse astus sisse tema isa, kes poja tervise pärast sugugi mures polnud. Ma elasin kasvasin ilma isata. Ja et tal oli oma elu, minul oma elu. Noh, kui see nagu nii on läinud, siis las läks. Aga siis, kui tulla oma poega haigla voodisse vaatama ja mingisuguse rumala juttu kõel, no see on ikka väga, väga imelik. Rumal jutt oli siis see, et ta palus sealt abi? Ei, no jah, ma ütleme nagu üksikasjades ei laskus, aga see oli väga ebameeliv teema. Eriti veel nagu oma isast ja me tahaks siis rääkida üldse. Kas sul autos oli relv kindla koha peal? See on jah selline ütleme rutiin, et sa harjud ära või siis harjutud endale sisse, kus sa seda hoiad ja mida sa teed, kui midagi juhtub, et selles suunas küll. Jah. On sul autoga sõites kunagi relva vaja olnud? Ei ole õnneks. Ei ole? Ei ole. Aga jõukaitsetel? No ütleme, et on olnud situatsioone, aga millest ma ei räägiks. Aga noh, see on jälle selline, mida ma rõhutan, et parem kanda seda relva kogu aeg ja olla valmis. Ja et elus mitte kunagi seda vaja ei lähe, kui et sul läheb ühe korra vaja ja sul seda pole. Kule, autosse hommikul tulles kummaline tunne ei ole. Aa, sa seda mõtled, Jüri, jaa. Nagu ma ütlesin, et vahel ma kasutan inimest, kes mind sõidutab, no, siis tema vaatab. Ja kui ma tulen ise, siis ma hoian autot seal, kus on kaamera ja valgur. Meedias räägitakse, et pärast attentaate otsustas Meelis Lao enda sidemet kuritegeliku maailma inimestega katkestada. See oli siis sul mingi selline teadlik otsus, et nii nüüd aitab. Oli üldse vajalik teha sellist teadliku otsust, et nii mehed, aga nüüd on nii, et mina nagu astun mängust välja. Või kuidas see sinu puhul käis? See oli mingil määral teadlik, aga mingil määral oli see lihtsalt ajastu muutumine. Et kui ma seda tegin, siis seda oli vaja teha, kuna riigi võim ei toiminud. Ja siis, kui ma sellest eemaldusin, siis seda enam sellel ajal hakkas toimima riigi võim ja kus sa loota millegile muule juba, mitte sellele. Ja siis tegelikult nende maailmas see inimene pole ma ju kunagi olnud.